demolidos. Esa será la gloria de este pueblo. Gloria que no dispenso a los pedidos. Porque en cuanto entre en él, sin quedar uno, serán todos pasados a cuchillo. Consumirá el incendio vuestras casas. Devastará vuestros hogares ricos. Todo será pavor, susto y espanto, desolación, saqueo y exterminio. Ciego, desventurado Ismaelita, si tú hubieras tenido otros sentidos, te diría que en mí obra la fuerza superior a la tuya. Pues confío en el brazo invencible del Eterno. Tengo el carácter de su hijo, Gil. Llevo mis triunfadores estandartes. La augusta insignia que sufrir el piso. La muerte más atroz e ignominiosa. Derramando el licor, licor divino de su sangre. Salvar al mundo todo, que seguía esperando. Aunque cautivo en la horrenda opresión de su pecado. Con esta insignia quebrantó sus crios. Rompió con esta insignia sus cadenas. Fue el reino del infierno destruido. Triunfó de Lucifer, venció la muerte, cambió los seres, inalegres signos. Pues con la misma insignia de este día, espero yo triunfar de tu apellido, de tu malvado indómito coraje. Un general aplauso de fe. Espero ver tus africanas huestes alternando con quejas y suspiros. Detestar, maldecir la infatuada empresa de tu ejército. Ver a mi pueblo triste, libre de la penuria de este sitio, cantar alegres salmos de alabanzas. Al Dios santo, al Dios fuerte, agradecirse y adornar los dinteles de sus templos con los trofeos que haya conseguido en la victoria que impaciente espera. Sella tu labio y no tan presumido cuentes por hecho aquello que la suerte de las armas dará por decidido. Tu orgullosa arrogancia me ha enseñado que el... ¡Mi arrogancia es Jesucristo! ¡Es un falso profeta! ¡No, blasfemo! Teme los rayos, teme los castigos de su poder invicto e insuperable. Él tornará en venganza de sus hijos, sembrará el terror, el susto y desorden sobre sus huestes. ¡Ah, soldados míos! ¡Al arma! ¡Al arma! ¡Y sientan los cristianos el cruel estrago! ¡Los agudos filos de vuestras impertérritas cuchillas! ¡Viva la tierra!